resaka fitika am fagnamboaragna raha anao miconfie vola zegny am la famille zay koranantsika ty ke raha nambarako teo maro la famille volaniko tsy fankahazo sambola mitoetrinany tsy midika ke anao jo la famille ko na misy raha tsy mety ke vavanakangigny non maro volaniko atsika am dunia ty tsy fankahazo am la famille fotony sambola mitoetrinazy tsy midika anao jo ke tsy fankahazo am la famille nao ke fiaignanao tsy andeha tamizegny za tapaka koranantsika teo igny za avy za volagna zegny la famille nao io baka riavako aby natona ro nisy raha tsy nifagnaragna dikany anao koa nangalako egninao misy baka olo iro io fiavagna fa ro tsy koragna araiky alors amizao fotoana zao za magnambarana ro zegny am fotoagna misy atsika joti tsy mahagaga foeky tsy mahagaga olo mahita fa olo samby la famille tsy koragna araiky fa tsy mahagaga olo azonareo zegny ke raha tiako ambaranareo anareo fa maro voafitika amin'ny hoe la famille confienareo vola agnamboaragna tragno vato tsy haiko nanaovagna projet zegny hoe tsy haiko nanaovagna projet zegny hoe raha igny tsy vitanareo havagna igny tsisy raha vitagna atao volanareo lany tsy hitanareo tragnonareo anareo mipetraka fotsiny ke raha tiako ambara nareo koa misy vola ambesanareo misy fotoagna ravako aby mandeha magnamboatra rahanareo ambesanareo misy fotoagna kaza mekimeky maro nareo voafitika karaha io fa firy nareo voafitika za mo fistora tantareko aminareo viavy io drako mamiasa matretreka andafa ty mandeha fa vola aminanadany amboara tragno iavy dia tany iara jiaby pare zegny nono ny fatokisagna be loatra izy nava am tanindrazagna joti mba hevitra andeha hagnano vakansa am tragno vonazy nava re nadany volagna aminany non tragno ty tsy aminagnaranao ozy nivolaniko taminareo teo tam première vidéo tragno ty tsy aminagnaranao ozy nataoko aminagnaranaka topy dikaze za topiny le tragno volanana bavy ny commença zany sponsor le tragno ke anao ndraiky tompiny ia non kwa za place viavy zegny mangala bulldozer za rongatiko le tragno zay sambo tsisy vita io le koragna ary vita io ny fiavagnana nareo mihevitra fa misy baka olo va zay ty baka mavozo fankaratsiagna jo ty fa tsisy olo mavozo fankaratsiagna zegny am dunia ty 2024 ty fa gepo ry ty pitiky za gepo io fa ambesa zovoneko fa za maty za koa tatra niany za kikeriny za aza miala nareo ambesa aza miala les amis mon dieu gepo ty sa tieny ino sy ty doko désolé fa gepo indrako tsoy pitiky za mavozo gepo mon dieu mi pitiky azonareo koragna aza mety nareo rendro jery karaha zegny maro voafitika ny volaniko tso navy tsako viavy vogna taminaka nandefa vola mama niterakiza Madagasikara agny to hoe mama agnamboara tragno zegny ia zanako ataoko raha zegny lera vola navy tam tagnany mamany nipetraka namelogno lehilahy ndraiky volany zanany azonareo koragna aminareo zegny jo ty ray aman-dreny tia zanany ray aman-dreny tia zanany zegny jo mipose question aminareo baka za anao tokony anao reny ka mivolagna mba natsiaro zanako ty natsiaro te vita raha mitandrazagna ty mba indesiko vola ty andeha agnamboara non nindesiko izy nandeha nagnano fiaignana anao ndraiky lehilahy jeune voilà nagnanaovany fiaignana anao na magnano relation ndraiky lehilahy jeune et tout ça zay tsy problème n'olo fa angovony zanakanao na mienanao andeha agnamboaragna raha tsara andesinao magnano plaisir ndraiky lehilahy jeune agny tsy hitako normal amle raha ty volaniko partie 2 ny vidéo fa vidéo tsika teo tapaka voilà zay tsy naraka an'le voalohany mandeha mizaha le premier vidéo keny ka zafady voilà après nareo avaty bonjour viavy bria bonjour anareo jiaby akoragna fa mandeha ke zegny aviany za volagna maro zegny atsika aty ivelany avoafitika am la famille à Madagascar koa raha momba fagnanaovagna projet maro zegny aviany maro za misy namako zay confieko volanaka za koa fa magnamboatra raha za misy olo karaha zay tsara mba regninao reo vo fa za ty misy la famille koa confieko non maro va misy namako zay azo antoko misy nagny fotony nagnino iro fa na voafitika voalohany iro tsy tia voafitika 2 fois
Iro manjary magnirika olo tsy avandro. C'est dommage mahita fa le olo zegny tokony tavandrenao tsy possible ho tavandrenao no mandeha mitavandra olo tsy la famille nao. C'est un peu dommage hein, mais c'est comme ça zegny avy za volagna aminareo joti. Maro fa tsy mainsensy la famille zegny. Karaha ataoko personnellement za ty farany olo mavita mankatia la famille fa za zegny misy limite raha iaretako. Raha ka hitako fa tsy normal zegny atin'ny la famille za zegny malaky mangala koaignaka. Za zegny magnaky mangala sistosnaka karaha za tsy me dérange olo parce que aminaka zegny olo entre la famille zegny fombany fo zegny choc normal. Fombany fo anao zay tsy fankazo amreana anao la famille nao. Anao zay tsy problème zegny. Fiainagnanao tsy raha tsandroso fo fiainagnanao mandeha fo. Hein? Fa maro aminareo zegny mandefitra lalandava na avy ny tseky viazy avy taminaka mayala misy lera ataony mamako za izy a Madagascar ty commande volanaka andafy aty misy lera izy tiamiako volagna fa za tsy masaky. Anao tsy raha obligé magnamia bigave ma chérie. Fa anao magnapetraka carte sur table anao magnambara izy mazava tsara hoe pak. Azonareo zegny faut tsy possible baka olo be anao a Madagascar andeha commande anao volanao. Anao aty matrenitreky mitady zofa tsy izagny. Izagny koa fa nazo la parnany vavanany tokony akapony. Vita eo koragna. Fa anao joke misy remandrenao Madagascar. Anao aty andafy. Anao ni mitsangana mifomarandraiky mandeha mitady vola igny. Anao ni matrenitreky mitady vola igny. Fa olo be anao ndraiky Madagascar ty commande volanao. Ma chérie c'est quoi? Misy façon ivolagnanao olo be anao. Oh. Za ko fa tsy nagnadigna anareo atova. Anareo magnanova merci zagnara alhamdulillah za tsy magnadigna anareo. Ke nini ataoko volanaka après? Igny atatamponaka atova amindreo. Anareo baka des fois ko agnatin'ny la famille io ndraikindraiky anao ko tsy magnokatra vava. Anao tsy rajen'olo. Azonareo zegny na anao milalabe na anao entre namagna zegny anao ko mangigny loatra anao tsy rajenao tsy asen'olo fotony. Anao mila misy vava anao asen'olo fotony, anao mila misy vava anao tandrignesan'olo. Azonareo zegny misy lera nareo na misy viazy avy taminaka mayala za nisy tragnonaka Madagascar la famille ko nambelako agnato loso andeha namoriky za ko nandeha tamoasy jusqu'à tragno ty tsy haiko za jusqu'à za mandeha agnatin'ny tragno ty magnano vacances za tsy tafipetraka agnatin'ny tragno ty azona odiny la famille. Tenareo raha karaha zegny? Avanareo andafa ty mba nainakinika anareo nagnamboatra tragno nagnapetraka anareo agnatiny anareo ndraiky koa mandeha mitsangana moasy magnano aody karaha igny i olo igny iska izy avy Madagascar tsy mipetraka agnatin'ny tragnonany. Ino koa raha karaha zegny? Zegny avery za volagna aminareo fiainagna ty nahay sarotro riavako aby. Tsy ataoko lava resaka fa nahay sarotro, okay? Maeza mitandriny na la famille no ito boka histoire hitanareo zegny. Anadany nitavandreny nandeha nividy tany nagnamboatra tragno ninazy izy igny iska fanjava mandefa bola boka ty izy navy tagna andeha vacances tragno vita fa zahavana anadany ndraiky vadiny anadany ndraiky zanakandreo nipetraka agnatin'ny tragno ty gaga baka izy nivolagna za ko navy andeha vacances volagny karaha ty fa i tragno ko volagna amin'ny agnaranaka volagna nabavina amin'ny agnaranao karakory za olo niasa nandefa vola taminao taty ni karakara raha jiaby kanao zao ia nataony lehilahy io nataony anadany kibo araiky aminazy amin'ny agnaranany le tragno tsy nataony amin'ny agnarana nabavy aux yeux de la loi tany koa nividigna natao amin'ny agnaran'olo hafa tsy natao amin'ny agnaranao tsy anao tompiny na otrino nalefanao amin'ny anadanao na otrino igny tsy ny preuve fa hoe anao nandeha nagnirika izy nagnamboatra raha fa mety hoe preuve amin'ny fagnampiagna amin'ny projet na preuve amin'ny raha hafa. Fa koa za amin'ny plasin'ny viavy zegny za mangala bulldozer ho za typiko olo lefa defaka. Za mangala bulldozer rongatiko tragno zay tsisy tompiny rongatiko kapapapapapapapa agny tany poany vita eo ny fiavagnana. Misy baka olo mikapitandrok'olo amin'ny fiavagnana ty. Raha zay tsy alainareo no misy koa olo ty menasanao tegna boka fa ana za koa tsankilanao tsy miavancer. Anareo mazagnahary ka olo koa tsankilanareo tsy miavancer. Maro nareo victime raha karaha zegny amin'ny la famille nareo mikapitandroko anareo. Anao koa baka tsy miraha tsankilanaka anao tsy ahita za mivavaka anao ty misy koa ray aman-dreny manity anareo. Anao koa naboaka nikiboko anao za mampizanao anao koa fiaignanao koa mandeha tsara.
izy koa donc hozogno zegny donc nafaty za matoky fa maro olo voafaty tam hozogno zegny jerinareo kazaregna fa jerinareo mpodiana anareo koa nisy vola lety nandeha namboarinareo raha Madagasikara mandiana nareo tompiny azonareo zegny mandiana nareo tompiny mandeha magnano construction nareo karaha nataoko za ko tagna za ko sur place masina kana ngara masura jiaby mandraiky dadilako mbola velogno masina kana nde za tompiny andeha nividy matériel jiaby am boutique zay mandeha gauche droite gauche raha jiaby vola midriky miboaka hitako azonareo zegny fa joti sarotro zegny magnambela vola be na am havagna na am la famille histoire antantareko aminareo zegny maro atsika gasy victime amin'ny la famille misy aby victime amin'olo be ndro niteraka ro agnambilandro vola mame vidia tanty pape vidia ta roso ndraiky ro babandro aby igny vidindro moto vidindro rabe vola igny afa raha nagnirany zanakanareo afa raha ataonareo ny vola igny zay ty ato misy pro mba ty agnano pro ino agnano business ni resaka hoe mitondra olo mandeha magnano guide zay mila katikata anao koa mahita moyen oro amy la famille ndro magnano edy la famille aby igny ia zay ndefa vola vidinareo katikata igny avao katikata igny ndraiky montrika anareo igny avy mandeha vacances zavanareo katikata igny miantogno ary karaha laoko sira nagnino maka tellement ndesindreo magnano plaisir andreo mandia lalagna ro tsy mandeha moramora za magnambara anareo zay fotony tsy katikati ny vidiny volandreo le nifandroaka aby ty mankadiala olo oui anareo nana meza kwela anareo niany anareo maro verijery tsy magnisy fotony tsy magnaja olo tsy mandiniky dépense ataony la famille nareo aty ivelany i katikati igny rolendreo mandeha mare ro za magnambara anareo zegny trotra na amy lalagna misy loka ro tsy magnano ralentissement ro tsy adignandreo fa zegny tsy nindreo katikati igny nefa i katikati tokony hoe andeha anaovagna hoe rasaka guide hitondra olo mandeha nkifigny mandeha ty tsy ako mandeha ba tsy ako metsingy rouge tsy ako iska riva ro ndraiky viavindreo agnato geste ndreo mandeha ty ndraiky labandy ty katikati nanabaviko ne ty nefa afa raha nangatandreo i katikati igny anao havary amndraiky anao zavanao katikati igny miantogno karaha nify bagna enareo anao bagna nify tsisy igny misongenga io nagnino ni katikati izy koa roboka fa tsy sakineny volagna zigny taminao oro amy la famille ndreo havy igny tsy sakineny volagna zy fa hainao baka raha Kanadanao ty nandeha nare loatra tsy raha izy nandeha nare iska riva katikati voatroko adignandreo aby mandeha mampidry bola amy katikati igny maro amitsika la famille andafy mba miezaka magnamia vola la famille Madagasikara nanaovagna projet fa fitiavandreo la vie be loatra projet tondreo mbanindravitra tsy jiriandreo tianareo na tsy tianareo koragna zegny marigny maro za magnambarinareo zegny vidiny la famille ndreo bajaj vidiny la famille ndreo inty tomobile mba indesigna andeha nisy araiky zay nividy ino bateau pêche aby igny nalefa tany mba andeha hiasany la famille moi iviavagna tamakazy anavy tany tsy hitako bateau zegny izy ireo nivolagna nividy fa za matoko reo tsy nividy vola tsy hita vola tsy hita bateau zay ty mila bateau anaovagna la pêche enareo baka la pêche ty loko ty raha mandeha vandareriky na vitary jirany ty maro za magnambarinareo fitaraigna avy aminaka ty za mbo agnano journaliste ni Madagasikara za io maro toetra ataonareo io fa trop loatra magnovoanareo fa fitafitikanareo amy la famille nareo andafy aty c'est trop tsy mampana tsy basiny maro viavy voafitika amin'ny fitiavagna io aty mbola midry koa la famille koa magnano nataony koa zay mila katikati agnanaovagna guide zay tondra olo touriste machin maregny zegny edy la famille ndreo marigny zegny marigny mandefa edy maro aminareo amindray fa mony fata mivadinareo andafy aty ia marany vidina nadainao ia marany vidina nareo manambady vazaha io ireo raha mila preuve amindray tsisy anao ndraiky vadinao amindray fa mony fata agnatin'ny tragno karaha la fotonao zegny reo tsy nividy raha igny tagny afarany koa 10 point vadiagnanao koa roboka koa anao elan'ny vazahanao koa aloha fo sanany mazy katikati igny tsy mahay vita sanany mivolagna za vidia bajaja anabaviko oro amy nanabavindreo aty
Maro fitaregna avy aminakaty fa za tsy agnaboaka agnaran'olo jiaby amin'ny Facebook eto. Voilà, disque dira fo mikoragna eto. Alô fo. Za mila bajaja anabavy ko vidina anabavindreo bajaja ino raha ataondreo bajaja reo mandeha relax iska rivariva amin'ny lalagna laboratoire mihina katy ndraiky la musique boomer lefa tritra tsy olo vacancier anao iska lera tritra mila relax ari nefa vra nangatanao i bajaja igny andeha anaovagna velon-tegna agnariary lalabe agnariary la route jiaby iza cliente anao ndraiky mahazo bajaja nanabavinao ny vidiny mba ampidiranao vola igny anao mipetraka ndraiky labandinao anareo mirelax amin'ny lalagna laboratoire eto kofa nahe tsara ary botika katy mandeha la musique reo subhanallah nareo ka misy vola mbes nareo misy fotoagna mitondra vola nareo zegny conseil afaka mieko nareo fa nareo farano azona AVC crise cardiaque zany vidy bajaji 40 millions izy niasa tamin'olo maika magnirika olo magnatriky versement izy nividiany tsy nahavelon-tegna na mbidiny efa 3 mois jour tanao raha karaha zegny ka mahamay mikotrana mba misy anabavy mba tegna raha manjary mba magnamia rô raha raha karaha zay tsy magnano merci zagnarana anabavinao volagninao toé 40 millions bajaji toé tova raha tokony mety ireo lafindrozy ireo mipetraka magnano plaisir andro versement midriky igny tsisy raha hity versement agnanaovandreo plaisir baka dila mamono atsika gasy ty i plaisir ty adrako azafady aminareo fa afatra nakafarina aminareo ty koa nareo misy projet Madagascar mangala congé sabbatique nareo dika congé sabbatique zegny anao zegny mangataka congé amin'ny patronao na 2 mois na 3 mois fa anao zegny tsy mahazo karama fa anao zegny mbola miconsidérer karama miasa amindreo fa anao zegny tsy versendreo karama agnatin'ny 3 mois fa anao zegny fa magnomagna en avance zegny hoe le vola tokony ampiampanao handeha mba hoe misy anao zegny mba tsy avoa fitika maro karaha zegny maro koa olo mitavandra olo karaha za magnambaranareo zegny sima par exemple 175 000 ireo mivolagna sima tiaty nanonga 250 000 euro anao igny oleky prix hafa ifenao prix hafa tadiavandreo aminao revirevy iska weekend fa ze iska weekend kun zala tsika gasy tia revirevy iska weekend oui fa tsisy dirany hoe lundi mardi fa tsisy dirany zegny fa tout le temps nareo zay baka andegna sasa io ma volanao tsy volanay fa tsy volanakagna anaovanareo zo fa maro amzo volan'olo mantrenitreky miasa andafa ty andeha hoaninareo comme ça là igny ny mampalahelo aminazy ary soa ihany tsy volanaka bako za tsy razonareo miraha karaha io pardonne-moi nareo zay baka maro zao magnano mail kwa ino ma raha volagna io ma volanany maro aminareo karaha io andifasan'ny la famille nareo katikate andifasagna videgna bajaje andifasagna friperie andesagna bazary mba mandafo lamba kiraro occasion ino tsy vitandreo mifotrika ary friperie ndraiky hoaniny valavo ary nefa roi za ty mila velon-tegna anabaviko anadako andafy za ty ato mila velon-tegna mba ataova velon-tegna kone mba zazava za basa andefa friperie miavaka ila famille-nareo mandefa friperie aminareo agny magnefa otrino maître kiby mandefa zy vagny tsisy fivarotagna friperie mipetraka eo ndraiky friperie igny hoaniny valavo ary akory ma friperie izy igny kony zegny mahita raha koragniny fonareo problème nareo maro amitsika gasy tsy tia velon-tegna mila vola tsapotsapoko karaha io fa tsy tia antrenitreky zegny le problème amitsika hagny atsika amindray tsy koegna tsy tiatsika amberanareo nino ma anareo zao ivona fa maro tsaky lehilahy njany izy tsaky viavy zany kaiky za lomoaly misy namako zay Madagascar andeha vacances koko avako akory mana zay aty lako amy vacances akory mba ino majija Diego izy nagnino mba anao zay moi
Role labundra kwa tsy miaraka amin'olo tsisy raha he. Wisdom. Mampamengitra maregny zegny. Ary lela Diego ze. Lela Diego aty fa tsy miaraka amin'ny viavy tsisy raha ko tsisy raha hoandro tsy tiandro. Moi, kaza manambady za ino fatin-draha karaha zegny joti? Aza zegny karaha kutafy koragna zo matsaro koragna nelo moaly. Drako za taminany. Ino moi, iro adoko tsy mitady viavy tsisy raha ro mitady viavy misy raha. Oui. Io ka fananjary hasareka manokana koa baka io. Iro mitady olo agnanovandro ary zo uza aminareo zegny. Anareo fo baka mbala mivona fa mayala mi-exagera. Koragna mayala tsy marigny. Patati zay ty mande Madagascar maro raha hitanay fa masonay mizava vanay fody. Tam tongolosy za tagny mazany za karaha ty maro raha hita azonareo zegny. Fa izy baka ze nanareo karegny ny tsara tonareo ro lelahy mbala ro ko mivonagna mipetraka fa volanao na leleny ho an'reo tary. Volanao ladala ho an'iny misy jery zegny aby. Kuna ton'olo ratsy teze. Mande amitsiko anareo koa ry moi volana na lele. Volana zegny hoe nefa lera ro nandeha nitsakaraka anareo tary endro tsara bekiny. Azonareo zegny za rako tsy mijery. Za ka nava Madagascar ka za ilenareo fa za ty loko tsisy raha andeha miako anareo zegny dako koragna regny momba ny lelany Diego drako mampalahelo lelany Diego alako fa tsy mila ho tsisy raha drako moi iro drako mitady olo misy raha mety hoanigny fo mila mitady viavy misy raha. Moi zo mamberinareo viavy jiaby mitady andeha mielogno lelahy zegny misy verigera marigna anareo. Grave dunia ty zay volako aminareo mitandray mariavako aby. Tsy midika ke maro amitsika baka problème mavozo mivolagna. Anao jo misy problème agnatin'ny la famille ke anao zegny angigny fo. Na fahitanao misy lera anao jo ty mandefa vola amin'ny la famille agny. Vola igny avagny raha hafa raha nagnirahanao nataondreo vola igny raha hafa raha nataondreo amin'ny vola igny. Anao ndraiky angigny fo dako. Hafa raha nivolaninao tao amin'ny vola igny, hafa raha nataondreo i vola igny, anao angigny fo. Tsy raha karaha zegny dako. Il faut parler. Tsy midika anareo la famille ke anao tsy droit mivolagna. Maro olo ventre famille zegny miadiady, mimaly, mirafy, fa tsy fankahazo mandraky zay doriameny. Fombany fo zegny, c'est la vie. Tsy tambany fiainagnanao tsy hitohy zegny. Parce que Zagnahary agnabo ny magnamianao rivotro fa tsy la famille nao io. Ara levanareo fa maro la famille nao fa mety miaraka roe telo folo mety nitavandrainao niatokisanao agnatin'ny zo. Misy olo io la famille ko. Ary la famille ko. La famille ko zegny hoe maro la famille nao fa araka roe telo folo marigny aminany. Koko mivolagna koragna velogno mbola antegna koa ndro raha tsy jery koa antegna mivolagna. Oui, za jo ne ko andeha ataondreo raha tsy jery mais c'est pas grave. Fautiny maro zegny anareo mitretre baka drako mitretre mayala za hitanao na voafitika koa nandefa vola mama koa ny raha namboariko tragno naka tsy vita vola ina nandeha ninana ndraiky jombilonany. Mama tsara no mama tsara. Anareo nandifasan'ny zanakanareo baka andafy vola io na anareo fa délirandre nino inty retour d'âge ny 60 anareo agny. Be amboara tragno zanakanareo. Zanakanao koa mandafa ty mbala natsapa ty vita rano tanindrazagna zay tokony anao reny niteraka izy ny soutenir izy. Zanako alhamdulillah mashallah ataonao joro tsara ataonao doan zanako atao karakareko zegny zanako. Tsy basy ndraiky vola nalefa ny viavy ty mama nipetraka soamantsara nividy moto amin'ny lelanany iro amindray mandeha magnano tour de moto zay retour d'âge ny 60 ans fo zegny. Retour d'âge ny ménopause fo zegny sa retour d'âge nino. Anao koa doko olobe ko anao doko nadiniko io edy après amreo fa mila magnaja olobe des fois comportement ataony olobe des fois mampatia maly anao mampatia rokoroko za jo place ntsaiky viavy zegny za tsisy pitié dignako izy olobe naka parce que i tsy mahina kiny kazana andeha nantrentraiky mitady vola nalefa aminana agny agnamboaragna i tragno igny. Azonareo zegny tokony izy mama nedy misoutenir zana na alhamdulillah zanako mashallah alatsika anao doan alhamdulillah anao mijoro zanako tevy agnamboatra tragno
Aleno ndraiky volana le fanzanaka anao tegna amboaragna trano vidinao moto lelanao. Lany vola io. Eto za mizaha lehilahy koa doko aminao mama tsara. Eto za iza lehilahy koa doko aminao mama tsara le raha moto io nahazo ny volana le fanzanaka anao lany. Wa lala mnono wa jojo. Anareo bala tsy mahay. Oye tsaiky tsy tokiky za zagnahary fa ampodiana jere. Joti volanareo tanaha. Leranareo possible mandeha anareo mandeha mbotra izanareo tompy. Fa maro nareo voafita ke. Amina nada. Am mamanareo. Amin'ny namagna. Am nam kamarady. Kamarady nareo na miaraka nitombo taminareo rehetra mbola ela nifasanareo vola tavandenareo ndenga mbotra ranareo. Mbola mavita mivadika aminareo. Joti maro olo fa grave toetry. Fa grave toetry. Zembaka. Karaha tony viavy zegny joti ke. Izy nandefasany zanany vola ngamboaragna trano ke. Vola ende nividiany ino moto ny lelanany izy amindray nagnano tour de Diego Suarez ry ndraiky moto ty. Am tonga no 60 ans ry tsy magnampody saigninao ry. Anao naty ana mitady lehilahy jeune zegny problème no. Fa zahoanigny baka angovony zanaka anao andeha amboaragna trano ndraiky lehilahy. Ninao tompiny fo baka drako andeha hinana hoana reso anao misy retraite no tsy haiko. I amindray anao joti na i viavy zay zao bakenao eloria diso. I mamany zay zao mbola magnano tsy diso. Zanako tokony mifona aminaka. Ya, zan tonda izy 9 mois. Na non tonda olo 9 mois anao koa diso fo. Tsy midika anao jo ke olo be ni tonda zanaka anao si fanjava agnatin'ny kibonao. Ake anao tsy diso. Koa anao misy raha madiso anao diso fo. Diso fo anao. Azonareo zegny. Fa misy baka ray aman-dreny aminareo fa diso ro mbila on dirait les crapauds là. On dirait des camarades. Non, zana eto za mampizaha fiainana anao tsy maintsy mangaty karada aminaka fiainana anao mandroso. Izy koa doko fangatagna raha zay nampandroso fiainana maro doko olo doko tsy nampandro na olo nitady rady fa izy io ialanareo olo ndraiky kozokozognareo ty ialanareo olo ndraiky kozokozognareo fa ozogno koa nafaty olo jiaby ty fanaty. Anareo tsy mireconnaître ataonareo zegny tegna toetriny mentalité tsika gasy surtout ray aman-dreny gasy jamais miaccepter erreur-andreo amy zanaka. Anareo fa toro anareo fa diso mbola jamais ivolagna zanako diso za c'est rare amy ray aman-dreny gasy zegny. Mivolagna pardon amy zanaka zegny c'est rare. Toujours on mbola mila mivolagna fa iro fo ni marigny. C'est rare ro volagna marigny zanako za ty diso c'est rare amy ray aman-dreny gasy. Oui, c'est rare. Za hitanareo io, za gasy, fa za ka misy erreur natoka amin'ny zanako fa bebe io koa hitako za diso, za mivolagna. Fa za koa tsy mivolagna dikan'zegny eko ny mamarigny nakao. Tsy mitovy baka zegny. Fa ray aman-dreny gasy, mon Dieu. Maro naro fa diso naro nagnano erreur, naro zegny tegna diso entre ndraiky zanaka, mbola mila iro fo mahazony marigny. Mbola mila iro fo mahazony marigny. Tegna mampalahelo kone. Tsika zegny olo mikoragna fa nareo feky andraranareo mitandrema fa izy volaniko zegny dunia ty maresaka fitadiavagna vola ty andafy ty. Tsy mora fitadiavagna vola ty andafy ty. Azonareo zegny, anareo mifoha marandraigny, mahaleny io, la neige io, fana io, amy tampon-dohanareo nareo mandeha mitady asa. Après nareo mitavandra la famille nareo amboara tragno, boko nareo avagny tragno tsy amin'ny agnaranareo. Tragno sanany tsy vita. Tragno sanany tsy namboariny feky. Navy nitantarako taminareo teto nisy viavy zay nagniraka la famille nany nagnamboatra tragno. Viavy manambady vazaha fa ela histoire zay navy nitantarako ampodiko ndraiky koa niany. Viavy nanambady vazaha. Nandefa vola izy tamina nadany tagny amboara tragno anadako ya nadany igny iska tragnon'olo amy construction ry commence manonga alainy sara le fa nanambaviny. Ty tragnonao fa manonga izato kitriky ro selfie kitriky jusqu'à le jour tragno ty vita nalefa tamina nabaviny kitriky selfie toe tragnonao nabavy vita izy ty ato ko fa karaha zay volagny viavy zay davy miaraka vadiko ok navy vazaha ty ndraiky lela ndraiky vadiny ty nandeha tagny navy tary tsisy tragno vita regninareo zegny
za direct amina avion ndraiky viavy zegny. Fa ela histoire zegny, fanody viavo tagnaty avion za. Teo fo viavo karaha ty koragna taminaka zay. Asa donc oui, zay sambo gasy déjà bako donc mbola feno fonany. Izy volagna taminaka tsy kadala za eos. Za navy tagny izy tragno tsy vita. Tsy namboarina nadako tragno izy na tola raiky tsisy. Na sima raiky tsy nividiny. Tragno n'olo amboarina ankeka rio izy naleny sara lefa naminaka. Nira nandalo tamy viavy ty. Nialany vazaha io izy. Anaro mahe vazaha bo. Hey, confiance amindreo c'est important naro te manambady vazaha io. Anaro pa misy sous-estimer vazaha. Anaro te nambady vazaha fa naro tsy me comportement vazaha karakory. Vazaha anao ko ni trahira ro indraiky. Iro fa tsisy confiance aminao koa. Azinaro zegny, iro fa tsisy confiance aminao koa. I vazaha ty ni hevitry fa i viavo ndraiky anadany nagnano complice ni hina volanany. Tagny raha ni volagny tamy viavo, vous avez mangé mon argent, oui. C'est pas possible. Comment tu as osé me faire ça? Ino antony nagnanova za tsy nina volanao volagny viavo fa tsy nampiziko anadako nagnara karaha ty aminaka. Lehilahy nody. Nangala billet tsy direct aminany nody boka tagny. Lehilahy ty avion hafa, viavo ty avion hafa. Tamin'ny viavo igny amindray zero viavo fanody. Volagny viavo tsy kadala zaza. Wisi. Za hitanao jozy ni sara bady. Ialany vazaha ty za. Vola firy ero loso agny. Tragno tsy vita. Na voaza wizy marary koa. Anaro vosodroe. Ialany vadinaro naro. Tragno tsy vita. Tu obligé que tragno mila vita no 20 ans. Na notre misy olo mamamboatra tragno ro fa retraité. 60 ans ro retraité, 62 ans, 65 ans, iro mijotso mandeha magnamboatra randro. Fa naro drako, maro aminaro isarabata. Afa no sponsor, afa kabaro. Histoire tsy sanaza magnadina histoire ny viavy. Hitanaro normaly, la famille karakôry loatra tsy mahinakinika havagna, alaigna sarin'ny tragnon'olo amboarigna ry kitiky, alefa amin'ny anabavy. Vita tragno anabavy koe. Bon, quand fa vita volagny vazaha, pourquoi pas, on va aller en vacances dans notre maison. Navy y a pas de maison. Zéro bourbouri, tsy ciment raiky. Vola mandeha presque 20 000 euros. Tsy ciment raiky, tsy sera vita le. Enaro dikany 20 000 euros zegny edy va? Enaro dikany 20 000 euros zegny? Anaro Madagascar agny? Magnano sary verjery io? Tsy ciment raiky, tsy tola raiky. Lany vola fotony tia lira loatra. Alira baka Madagascar agny atsika côté ty fa tsisy lundi, fa tsisy mardi, fa tsisy mercredi, fa tsisy jeudi, fa tsisy dimanche. Isanandro anao mandalo amin'ny lalagna bara feno. Za ty tagny tamy 2023 za nahita. Tsara tsy feno bara du lundi au dimanche. Après atsika mivogna fa Madagascar tsisy vola. Toujours misy vola agnanovagna ambiance. Atsika côté, ko vola agnanovagna ambiance atsika toujours mahita. Fa vola andeha agnanovagna velon-tegna atsika magnano tsisy. Vola andeha agnanovagna business atsika magnano tsisy. Vola andeha videgna odiny zany kamarara atsika magnano tsisy. Vola andeha ampidirigna tsaiky l'école atsika magnano tsisy. Fa izy koa vola andeha agnanovagna ambiance. Mahita. Ndesa mandiniky koragna zegny. Tsy mitsiko za zegny ravako abe. Fa volagna marigny. Constatation raha hita. Mahita zay ty di Madagascar. Kofa mandeha Diego. Maro raha hitane. Sana mi préfère mividy katondro toy zay mandeha mividy bazara amegna vady amanjanaka. Misy aby raha jiaby zegny. Plaisir fo zegny toujours en avance. Ko vola andeha agnanovagna projet,
misy la famille ndafa ndenga tany vola nganaovagna projet ko ndraiky nyanty misy tany hoe misy pool party misy rayani sommet iro mahita vola fonde ambiance nagnino matsika varitra ty lera ngano ambiance tsika mahita vola chap fa lera ndenga naovagna velon-tegna lera zany kantegna idriky l'école lera zany kantegna marary magnantsy vola videgna ody mba meza za réponse azafady am commentaire farako valiny teninareo ndraiky ataova ampanajagna fofa kaza mandeha magnasasafa koa sara zay fotadiavinareo za ty makapokan'izegny koa eko koa magnasa za koa gnano zay ary za koa nagnasa olo zay jusqu'à agnatin'ny 3-4 ans mbola agnatin'ny lohanany fiasagny io raha mba eko koa fa tsy za fotsy zatra magnano zo am public comme ça azonareo zegny mba aza ataonareo plaisir loatra le important amitsika hagny plaisir io tsy lana amy donia ty ambiance io misy fou du 1er janvier au 31 décembre joti ede idriky la rentrée tsaiky maro aminareo joti akory mahagny avako zanako tiato andeha l'école manky cahier manky nefa nareo tamy somaro tagny azonareo zegny nefa nareo tamy somaro tagny nagnano la java live mihodikodiny hitane nareo koa karaha debe karaha patron jiaby tagny jo amindray hidika la rentrée inscription lafo zegny hoe tsao koa nanao avako tsara avako tiako koa za fonao io anao hitako nandeha somaro ke après anao mitady za zegny inscription tsaiky tokony ataonao priorité inscription l'école zanakanao alohan'ny somaro zegny ataon'olo ny vola tavela boka amin'ny inscription andeha nanao somaro tsy andeha nanao tsisy vola anao mandeha somaro zay tsy soma 5 millions 10 millions jusqu'à 20 millions laninao amy somaro zegny azonareo zegny satria fiainagnanao be tsy mora fiainagnanao be lafo za ty iska za mandeha Madagascar mijotronao be za mahita fiaignao lafo maro amindray namanao joti magnano miangavanao amy la rentrée atrako la rentrée anao amindray ngamia ro bon paquet adrako anao koa tamy somaro tagny anao raha fiasandreo direct volagna marigny tsy raha tiandreo atsika vatra tsy tia volagna marigny tsy tia critique atsika tsy tia critique moi za tsy maintra vao zay anao joti ko amin'ny somaro nagnano live anao ndraiky sandrinao karaha Lady Gaga na Nicki Minaj latsika ambany anareo tary geste be ndraiky champagne tsy ako nino patati patata après anao magnano compte oui ma chérette Mayela ça va za ka inscription za tsy anao mahitako tamy live igny anao tamy somaro azafady drako tokony rentrée zany magnano mail ko amindray ndeha raha folo raha fesa mandraky zay doriamento tsisy olo tia lala anareo raha priorité tsy ataonareo priorité raha priorité tsy ataonareo priorité raha important tsy ataonareo important zay raha tsy tiako atsika tsika koty tsy mahay magnapetraka hoe ino ma raha priorité amy fiainagna ambiance zegny raha fohitatsika isanandra lundi au dimanche misy fo atsika koty le raha gnano ambiance atsika mahita vola malaky koa fidiragna tsaiky l'école marary zanaka agnefa jirama agnefa trano atsika magnano tsy mahita vola fa ko ndraiky andeha ambiance tsakitsaky gagagaga côté igny ndraiky vola hita fo za kadro